Halo best friend, jumpa lagi di Toys di channel mencari ikan yo ayo kita carikan lagi guys bersama Raf Toys wah lihat nih guys di sini ada kolam kolam nih guys wah ini apaan guys oh my god guys perhatikan guys wah ada balon yang nol nol nih guys wah itu guys balonnya hampir hanyut nih wah ini lihat nih guys balonnya berwarna biru guys wah ada lihat tuh guys ekspresinya wah ini guys dia ngedipin dipin satu matanya guys mata kanan atau mata kiri ya ini kita pecahin balonnya guys ya kita bawa ke pinggirnya dulu guys baru kita pecahin balonnya Wah itu guys Lihat nih guys balonnya berwarna biru Siapa tahu ini balon berhadiah guys Kita pecahin guys ya Satu dua Coba itu guys Balonnya pecah guys Wah dan rupanya di dalam ada ikannya nih Wah lihat nih guys ini kenapa guys ya uh my god guys perhatikan guys ini adalah ikan mas guys ikan mas komet waduh guys kita masukin ke dalam waduh guys ya cantik banget wah dan lihat nih guys ada yang warnanya kayak emas beneran nih wah yang ini kecil-kecil guys kecil, tapi kecil, cantik juga guys ya waduh ini mas komet juga guys kita masukin ke dalam guys ya. Dan coba perhatikan guys, siapa tuh ada yang lompat-lompat guys. Wah, di ternyata di sini ada balon yang berhadiah guys ya. Wah, itu apa guys? Wah, guys, di sini ada kolam-kolam guys. Wah, dido, guys, lihat tuh guys. Di dalam kolamnya banyak ikan hias kecil yang berwarna-warni. Wah, lihat, guys ada yang demo-demo. Wah, coba kita tangkap guys ya. Wah, ikan mas juga nih guys, wah kalau yang ini kan mas koki guys, yang perutnya buncit gemoy gemoy. kita masukin ke dalam wadah guys ya, dan coba kita serok serok lagi nih. wah itu sepertinya ada berpasangan nih ya. wah itu gendut gendut juga guys ya, warnanya sama guys dan bentuknya perutnya juga buncit buncit ya. kita masukin ke dalam wadah guys ya. itu adalah ikan mas koki guys, melihat nih guys ada yang kecil kecil tapi perutnya juga agak buncit buncit ya. Wadidaw guys Rupanya yang ini kan Molly balon guys Wadidaw Kurutnya kayak balon ya Kita masukin ke dalam wadah guys ya Dan coba kita serok-serok lagi nih Wadidaw ada yang warnanya cantik banget nih guys Wadidaw warnanya hijau merah Menyala-menyala nih Wadidaw ini kan apa guys ya Guys, rupanya ada ikan glowfish juga nih, guys Ini adalah ikan glowfish Sumatera, guys Lihat tuh, guys, perutnya bergaris-garis Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya nah, Coba perhatikan, guys, sepertinya masih ada nih Yang ini kan apa, guys, ya Wadidaw, guys, rupanya ada Wadidaw, ikannya malah lompat nih, guys Wah, kakak tahu nih, ini kan apa Ini adalah ikan pelatih pedang, guys Dia tuh, guys, ujung ekornya kayak ada pedangnya Makanya disebut ikan pelatih pedang Kita masukin ke dalam wadah, guys, ya Dan coba kita raba-raba lagi, guys, ya Siapa tahu masih ada ikan-ikan di dalamnya Wah, yuk sepertinya sudah nggak ada guys mending kita cari-cari wah itu akan guys ada yang gerak-gerak nih guys wah guys berarti kan apaan itu guys Waduh. coba kita tarik-tarik guys ya siapa tahu di dalam ada sesuatu yang mau keluar guys wah itu guys sepertinya di dalam nggak ada sesuatu guys wah tapi kok gerak-gerak sendiri wah didaw, guys itu apa yang nongol-nongol guys Wah guys perhatikan nih guys Wah ada kura-kura ninja nih Ini adalah kura-kura berhasil guys Wah motivernya cantik banget guys ya Kayak lukisan Wah dan kura-kuranya nggak malu-malu guys Mantap betul nih Kita masukin ke dalam wadah guys ya dan Wadidoh guys rupanya ada dua nih Wah cantik banget guys ya Waduh yang betina mana yang jenteng Yang jenteng mana guys ya Waduh soalnya warnanya hampir sama guys Wah lihat nih guys Waduh kita menemukan sepasang kura-kura berasin guys Kita masukin aja ke dalam wadah guys ya Dan coba kita periksa lagi guys Wah, sepertinya sudah nggak ada. Yang keluar guys, sepertinya dia cuma berdua. Coba kita lanjut cari-cari lagi guys ya. Siapa tuh di sekitaran sini ada ikan lagi? Siapa guys? <tuh> Wah lihat guys, ada yang merayap-rayap nih. Wah ini daug, sepertinya ikan guys. Wah ini daun merayap-rayap aja ini, kayak tokek. Wah guys. Lihat, nih guys, coba kita tangkap guys ya. Wah ini memang ikan tokek guys. Ini <tuh> adalah ikan sapu-sapu guys. Wah di lihat nih guys, kulitnya kasar banget nih guys. Wah dan lihat tuh guys, mulutnya ada di bawah sini. Wah dia terbang <tuh> pinggul nih. Wah daun, badan nggak ada musik nih kita masukin aja ke dalam wadah guys ya dan coba kita cari-cari lagi guys siapa tahu di sekitaran sini ada ikan sabu-sabu lagi guys ya wih dapat guys oh my god guys perhatikan guys di sini ada ikan besar nih wah dan ah, lihat juga sih, ikannya berkumis siapa lagi kalau ikan bukan lele guys wah lihat nih guys guys perhatikan guys yang ini sepertinya albino guys wah lihat juga guys kumisnya putih-putih <laughs> kayak sudah tua kali ya wah yuk kita masukin ke dalam wadah guys ya lihat nih guys kakak sudah siapin wadah yang panjang-panjang guys soalnya ikannya panjang-panjang nih wah dan lihat nih guys yang ini kan lele jumbo guys suara izin full kita tangkap kepalanya guys ya badannya licin banget wah itu guys dia ember nih waduh kita bisa berlumpur nih kalau ikan lelenya ember wah kita masukin ke dalam wadah guys wah kita sudah dapat sepasang ikan lele guys yang satu albino dan satu enggak albino guys coba kita lanjut lanjut cari lagi di sekitaran sini guys ya ini apaan guys wah guys berarti kan guys di sini ada kolam kolam wah dan ada ikan yang berduaan yang satu gendut yang satu kurus seruk-seruk ikannya guys ya Itu ikan apa guys ya Coba kita seruk yang cantik ini dulu guys ya Oh my god guys Ikannya cantik banget nih Wah sepertinya ini ikan cupang Wah ya, kita dapat ikan cupang juga nih guys Cantik banget guys Warnanya hitam-hitam dan ekornya merah-merah guys Kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita tangkap yang gendut-gendut ini guys Wah, yang ini apa guys ya? Lucu banget nih. Wah, lucu tapi mukanya jelek banget guys. Ini sepertinya ikan. Wah, ikan buntal guys. Waduh, ada ikan buntal nih yang main bareng ikan cupangnya. Wah, mukanya tuh lihat tuh guys, mukanya jelek banget ya. Wah, itu tapi unik sih kita masukin ke dalam wadah guys ya. Wah, itu biasanya dia bisa berubah jadi eh balon-balon loh guys. Wah, itu tapi ini sepertinya mager-mager nih. Waduh atau mungkin perutnya kempis kali ya. Wah, itu mending kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba. Wah, itu apa guys? Wah, guys guys, kan guys, ada yang nongol-nongol kecil-kecil. Wah, coba kita tangkap guys ya. Wah, rupanya ada kura-kura juga nih guys. Wah, di yang ini bukan kura-kura berhasil guys, tapi kura-kura Indonesia di guys coba kita balikin badannya guys ya Wah dia malah mager-mager Mending -mager, kita masukin ke dalam wadah juga guys ya Dan coba kita periksa guys Siapa tau di dalam masih ada kura-kura ini apa guys Sepertinya masih ada nih Wah guys beneran masih ada guys Wah yang ini lumayan besar guys Besar daripada yang ini Wah kita menemukan banyak kura-kura kecil yang lucu-lucu nih Wah guys guys Yang ini gesit banget nih Coba yang ini kita balikin badannya guys Wah dia pintar banget ya Balikin badannya Ayo kita masukin ke dalam wadah guys ya Wah lihat tuh guys kita dapat kura-kura nih Ya, dan kura-kura kakek kura-kura apa -kura. sih wah dan guys wah ternyata di sini ada kolam-kolam ikan guys wah dan ada ikan yang berduaan di dalam kolamnya nih coba kita tangkap tangkap guys ya wah nih guys kakak -kaka dapat ikan yang cantik banget nih wah ikan mas juga guys yang ini ikan mas koi selayar guys mantul mantul nih kita masukin ke dalam wadah guys ya nah, Lihat nih guys ada yang berwarna putih cantik banget nih pakai skincare apa ya lihat nih guys yang ini ikan koi juga guys ikan koi selayar cantik banget guys warnanya putih-putih guys ya wah dan sepertinya ada cuman berdua guys hmm. Coba kita lanjut cari-cari di sekitaran sini, guys. Siapa tahu masih ada kolam-kolam yang tersembunyi. Wah, ini apaan, guys? Sepertinya di sini ada sarang ikan, guys. Wah, lihat tuh, guys. Ada ikan yang bersembunyi di daun-daun ini, guys. Wah, lihat tuh, guys. Ada ikan yang bersembunyi di tanaman itu. Coba kita tangkap-tangkap seru-seru. Wadidaw guys. Dia lompat ke di dalam serukan. Wadidaw lihat, nih, guys. Ini kan dia cantik banget, guys. Oh my god, guys. Rupanya ikan cupang guys. Lihat tuh, guys. Warna badannya kuning-kuning dan ekornya merah, guys. Wah, masih full. Wah, kita dapat banyak ikan tiba yang berwarna-warni ini guys coba kita cari-cari lagi guys ya siapa tahu oh, itu apaan, guys ada yang gerak-gerak tuh guys apaan tuh guys ya wah, itu guys guys badannya panjang-panjang wah dia bersembunyi dalam semak-semak Wah itu, guys rupanya ikan guys Waduh ini kenapa guys ya coba kita tangkap-tangkap guys ya badannya juga badannya juga licin-licin nih oh my god guys rupanya ikan jana guys wah kita dapat ikan yang cantik nih Waduh ikannya lumayan liar guys wadidoh guys kayak raja nih guys ya kayak belut wah gesit banget nih kita harus bisa menangkapnya guys wah kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys ikan cananya berasal dari mana guys ya pasti di sini ada kolam kolamnya wah lihat guys apaan nih guys di sini ada kolam kolam beneran guys wah tapi sepertinya di dalam kolamnya bukan ikan canna guys wah ini ikan apa guys ya yang putih putih panjang panjang coba kita tangkap tangkap guys ya jauh guys rupanya ada ikan patin juga di sekitar sini guys ikan patinnya unik juga loh guys lihat guys matanya <laughs> lucu tapi tapi jelek juga ya <laughs> kita masukin ke dalam wadah sepertinya ikan patinnya pakai skin juga nih kita masukin ke dalam wadah guys ya dan lihat tuh guys ada yang bentuknya kayak tokek lagi guys tapi warnanya putih-putih coba kita tangkap guys ya wah wow, guys rupanya ikan sapu-sapu lagi guys tapi yang ini albino guys wah liat tuh guys warnanya putih kayak bayi ya merah-merah kayak bayi ya guys wah mungkin ini bayi ikan sapu-sapu kali ya mending kita masukin ke dalam wadah guys ya dan coba kita periksa lagi guys siapa tahu ada yang bersembunyi guys ya wah di sekitar sini banyak kolam-kolam ya rupanya wah ini guys wah ini dong guys lihat nih guys ada ikan yang bersemayam di atas daun wah dan lihat tuh guys ikannya cantik banget guys ya coba kita tangkap-tangkap nih ikan apa lagi nih ya cantik banget jangan-jangan ikan bidai dari oh, ayo, iya, guys. guys guys perhatikan guys warnanya sudah timun banget nih wah lihat tuh guys rupanya ikan cupang lagi guys Waduh, kali ini kita benar-benar dapat banyak ikan cupang yang berwarna-warni guys so amazing food. kita masukin ke dalam wadah guys ya mencoba kita periksa lagi guys waduh masa iya sih ikan cupangnya sendirian siapa tahu di sekitar sini ada kolam ikan cupang lagi sih oh, waduh guys oh my god guys di sini ada telur raksasa yang nongol-nongol nih guys warnanya kuning waduh jangan-jangan ini telur dinosaurus kali ya kok besar banget ya wah coba kita pecahin aja guys ya siapa tahu di dalam ada anaknya hitung bareng-bareng guys satu dua tiga guys oh my god rupanya di telurnya ditempati bersarang ikan-ikan apa nih guys ya coba kita tangkap ya wah guys ada ikan yang bisa dikonsumsi wah ini adalah ikan nila guys ini bukan jenis ikan hias loh kita masukin ke dalam wadah guys ya dan ada lagi ada lagi nih wah so amazing full yang ini kan apa ya Oh yang ini kan gurame guys Ikan lupa nih wah kita tangkap guys ya dan kita masukin ke dalam wadah dan lihat nih guys banyak banget nih kita bisa budidaya nih ikan nila lagi nih guys kita masukin ke dalam wadah wah yang ini kan wah ikan sepat guys wah ikan kan gurame nih, wah lihat nih guys masih ada satu nih kita masukin semua ke dalam wadah guys ya wah guys dan sepertinya telur telurnya sudah kosong nih mending kita nggak usah bawa telurnya guys ya soalnya sudah pecah mending kita bawa pulang tangkapan kita kali ini guys wah ada ikan buntal nih guys daun guys kakak barusan lagi dapat ikan buntal yang kecil kecil yang jelek jelek wah lihat nih guys gak berenangnya lucu lucu dan lihat nih guys dapat banyak juga ikan cuma yang berwarna gak warni guys tapi kalian sudah nggak sabar mau bawa pulang ikan ikannya guys ya sampai jumpa di video selanjutnya jangan lupa untuk like share dan subscribe dan nantikan kakak terus di video selanjutnya guys ya bye bye